Tere! Oleme jõudnud viimase osa juurde LibreOffice'i õppimisel. Selles videos vaatleme lähemalt LibreOffice Calci ning õpime selle abil tegema tabelarvutust. Tabelarvutusprogrammide abil saad teha nii lihtsamaid kui ka keerulisemaid arvutusi, teostada analüüse, hallata andmeid, luua statistikat ja nii edasi. Programmi saad avada kas töölaualt, tehes avanenud aknas valiku arvutustabel Calc Spreadsheet. Või arvuti startmenüüst, trükkides otsinguribale LibreOffice Calc. Programmi käivitamisel avatakse paljude lahtritega tühi dokument, mida nimetatakse töövihikuks. Dokumendi ala koosneb veergudest, tähistatakse tähtedega A, B, C, D ja nii edasi, ja ridadest tähistatakse numbritega 1, 2, 3, 4 ja nii edasi, mis omakorda moodustavad lahtrid. Lahtri tähis saadakse veeru ja rea tähiste kombineerimisel, näiteks E3, F6, A1 ja nii edasi. Näiteks praegusel juhul olen lahtris, mille veeru tähis on G ja rea tähis 17 ning siin vasakus nurgas näitab lahtri viide nende kahe kombinatsiooni ehk siis G17. Lehe all servas on näha, et töövihikus on hetkel ainult üks leht. Kui soovid lehti juurde saada, siis kliki plussmärgil. Lohistades saad muuta lehtede järjekorda ja topeltklikiga lehe nime. Kiire paremklikiga avanenud rippmenüüst saad veelgi rohkemate tegevuste vahel valida, näiteks muuta lehesaki värvi, liigutada või kopeerida lehte, nimetada ümber ja nii edasi. Erinevalt tekstitöötlusprogrammist on siin sisestusala, mis kuvab selle, mida oled lahtrisse kirjutanud. Kui seda pole, siis vali menüüst vaade View, valemi riba, Formula Bar. Ja liigume nüüd andmete sisestamise juurde. Lahtritesse saab sisestada mingi väärtuse, see võib olla valemi, numbri või teksti kujul. Oluline on silmas pidada, et ühes tulbas oleks sama tüüpi andmed. Lahtrite vahel liikumiseks kasuta nooleklahve või tee hiirega klikk soovitud kohas. Peale teksti sisestamist kinnita tegevus Enter klahviga või vajuta rohelisele linnukesele valemi rea alguses. Samas lahtris uuele reale kirjutamiseks vajuta Ctrl plus Enter klahvi kombinatsiooni. Seda tegevust kutsutakse rea murdmiseks ehk rea vahetuseks, inglise keeles line break. Pikem tekst kuvatakse teise lahtri peal. Sellisel juhul, kui teksti mahu ära, on vajalik lahter liigutada laiemaks. Selleks aseta kursor kahe lahtri vahelisele joonele, kursor muutub kahe otsaga nooleks ning liiguta lahter nii laiaks või kitsaks, nagu soovid. Kui andmete sisestamisel tekib mingi viga, siis parandusi saad teha kahest kohast, kas sisestusribalt või teed lahtril topeltkliki ning parandad seal. Järgmisena räägin andmete sorteerimisest. Tabelisse lisatud andmeid on võimalik panna kiiresti soovitud järjekorda. Selleks kasutatakse andmete sorteerimist. Selekteeri lahtrid, mida soovid muuta ning vali tööriistaribalt nupp sordi kasvavalt, sort ascending, või sordi kahanevalt, sort descending. Järjekorda on andmeid võimalik panna ka menüüst, valides andmed teida. Seejärel vali kas sordid kasvavalt või kahanevalt. Kui soovid sorteerida andmeid, mis paiknevad näiteks kahes veerus, siis pead vajutama nuppu sortimine, sort, määrama, milline veerg on esimeseks sortimisaluseks, milline teiseks ja nii edasi. Ja kas sorteerimine toimub kasvavalt või kahanevalt. Kui kõik sobib, vali sobib, okei. Järgmisena räägin arvude sisestamisest. Numbrid näitavad kogust ja võivad olla nii täisarvud, murdarvud, komaarvud kui ka erikujulised arvud, näiteks protsent, valuuta ja nii edasi. Ka kuupäeva ja kellaaega käsitleb programm arvuna. Jäta meelde, et kuupäev esitatakse punktiga ja kellaaeg kooloniga. Murdarvude lisamisel tuleb arvestada seda, et kui täisarv puudub, siis asendatakse see nulliga. Sama kehtib ka näiteks grammide puhul. Valemid aitavad tabelites teostada erinevaid arvutusi. Valemites võib omakorda kasutada tehtemärke, arve, lahtriaadresse ja nii edasi. Valem algab võrdusmärgiga, kinnitamiseks vajutatakse Enter klahvi või rohelist linnukest sisestusriba kõrval. Tehete järjekord on korrutamine, jagamine, seejärel liitmine ja lahutamine. Vajadusel kasuta sulgusid, et tehete järjekorda muuta.
Andmetöötlusprogrammis eelnevalt salvestatud valemeid nimetatakse funktsioonideks. Funktsioone kasutatakse siis, kui on vaja töödelda suuremat andmete hulka. Programm pakub 5 funktsiooni. Sum – liitmine, average – aritmeetiline keskmine, max – suurima väärtuse leidmine, min – vähima leidmine ja count – loendamine. Töölehel paistavad ühtemoodi numbritena nii sisestatud arvud kui valemite abil saadud väärtused. Lahtri kogu sisu nägemiseks tuleb sellel teha hiireklõps ehk siis see aktiveerida ning kontrollimiseks vaadata valemireal kuvatavat infot. Nii edasi lähen andmete kopeerimise juurde. Iga aktiivse lahtri nurgas on must ruudukene, mida kutsutakse täitepidemeks. Kui sellest tõmmata, siis kopeeritakse lahtris olevad andmed tõmbamise suunas. Ühest lahtrist teise on võimalik kopeerida ka valemeid, kui tehe on sama. Selleks vajuta kopeerimise nuppu tehtega lahtris ja kleebi sinna lahtrisse, kuhu soovid, et vastus tuleks. Samuti saab valemiga lahtri mustast ruudust alla tõmmates teistesse lahtritesse summad. Sellisel moel sisestatud valemit nimetatakse suhteliseks aadressiks, kus kopeerides suurendati lahtri aadressi reanumbrit 1 võrra. Oluline on teada, et seda saab kasutada ainult siis, kui lahtrid jooksevad kõrvuti. Lahtri absoluutne aadress viitab ühele kindlale lahtrile, mille puhul kopeerimise käigus lahtri aadress ei muutu. Selle tähistamiseks lisatakse nii veeru kui ka reatähis ette $märk. Järgmisena räägin kohandatud loendist. Seda kasutatakse siis, kui soovitakse ise loend luua, näiteks loend loomadest. Selleks vali menüüst tööriistad Tools, sätted Options, LibreOffice Calc, sortimisloendid, Sort Lists, uus New. Trüki loetelu ja kinnita valik. Seejärel kirjuta lahtrisse antud loendi esimene sõna ning tõmba täitepidet. Samast kohast on hiljem võimalik ka loend kustutada. Valmis loend on juba programmile sisse ehitatud ja seda muuta ei saa, näiteks nädalapäevad või kuude nimetused. Seal ei ole muud, kui sisestad soovitud väärtuse ja lohistad täitepidet ja nii saad loendi kõikidesse lahtritesse. Kui nüüd rääkida lahtrite kujundamisest, siis teksti ja tabeli vormindamine käib samamoodi, nagu me eelnevalt oleme õppinud. Kõik nupud on samad. Lisan paremasse nurka lingi nendele videotele. Aga see on praeguseks kõik. Järgmises videos lähen diagrammide loomise juurde. Seniks tänan vaatamast.